me imaginé que supieras jugar billar. Yo sé muchas cosas, Bernardo. No porque me creas hermosa, soy una hueca inútil. Y después de estudiar física, nos merecíamos un jueguito, ¿no crees? En serio que eres rara, Andrea. No eres como Jazmín. Porque yo no soy como cualquier chava. ¿Antes alguna te había ganado en un juego de billar? Es muy mamona. Pero bien que juega billar, ¿eh? ¿Qué te pasa? ¿Estás loco? ¿Por qué me despiertas? ¿Por qué no me dejas dormir con tus ronquidos? ¡Qué delicado eres! No, ningún y delicadito, pareces tractor. ¿Ves por qué me choca tener una hermana tan como tú? Y calladita, ¿eh? Yo no traigo a la Andrea y tú corres a meterte a su casa con el pretexto de que te ayude a estudiar. Baja la voz que nos estén escuchando. El que no escucha nada eres tú. En serio que eres un tarado.